Hallo! Agus fáilte bhlach rial oribhúla go CBBC ALBA collarúm sé Zach. Agus cooladam sa Becca agus nach séine ha talite bhí cooladam ar an éige gáil a ha seo. Sin nachte cumí sinne anna Jo húnse le bhí fásclúg ar míosacha nóla. Seo sin? Cíineas na has, LG hana bhrein. Hodach reit gyda yn presenter eile a hwnnw. O, sio cwrt o'r rŵm se. Sio yw sy'n ha Becca. Hach yn ymwneud ysmysyn am fe mat yn y diw. Hadw mi ystod smyrch i'n hyn. Jay ham yn dol i un yn wrth yn hwnnw ni bicycle electric sy'n le mi ar y fag ach fan engine bris just beith ar yw hyn pedals os falas sy'n tron. Agus yn nŵr sy'n hai mae'n fasych nhw sy'n filing. Mae sy'n glyfa, Zach, ddim mi da. Ach, sio yw se. Is mis Zach agus stalum se fi cos gach sgilig a hac o mae rwt yn dyr yn a chael ffeib agus ha'n hegol ar amdana agus mi tu siar bal yn glas a chael. Fi hyd notice on kepar yum yum. Ai, rwy'n fos o'ch hefyd Becca. Ach, JB Emily. Sio Emily. Wel, sgalaw sy'n nish yn hwala siw sydd i as mi ein nish. Chaniel cael sy'n hylch o maddi nish. Hai, ydw saes y ffana tara? O, haros i ach etari niasit Emily. Ha sy'n yle rwyd big nhw noch y CBBC ALBA yn y doi hyn. Sa sy'n cash gydio. Cadw? Cadw. CBBC